htawng ngu ai, nsen ngu ai, mahku ngu ai ndai hpe, tone analysis ngu ai nga. Dai majaw, Sara Hanson gaw ndai mahku hte seng ai hpe shi, ya ngai gaw hpang da ai she re, ya hpang e, nga wa jang, shi sharin la na matu, jawng di n nga she dai ten ai, mahku hte seng ai, atan aning amyin ndai hte seng ai. Dai re, dai majaw, 1960 ning a hpang she, mahku hte seng ai ndai hpe, ndai Tibeto-Burman group ndai hpe, masha ni sagawn wa jang she, ndai hpe, anhte grau nna chye na wa, dai majaw, ya ndai gaw, anhte matut na ra ai hpe anhte gaw grau nna woi lang mat wa lam nga ai. Dai majaw, ni tsun ai, anhte ndai hpe kyu lang ai, kyu kadai woi lang ai, Sara Robert Walls gaw, Sara Hanson a prat na n rai sai. 1960 ning hpang na panya shin rai mat sai, linguist rai sai. Rai shi chye, chye majaw shi, Rawang laika ka ai gaw, ndai, Awka Myen nsen hpe kyu lang ai. Dai majaw, dai hpe anhte mung jaw ai ngu na anhte mung ginlawm na lang ai re. Tatut shawng galaw gaw Zaiwa ni re. Ya yang e, ya anhte nga mai ni na rai, n lang shi e, ngut sai. Dai hpe anhte, ya, nanhte nga nga ai, nang mayawng, dai chye na, da ra lam langai mi, ahkyak ai lam langai mi re, ngu na, dai mi re.